Juluma majah jujur ngoluni damangone te. Satebiri amu juran atoro pasau jahojo ani Bapak Namion. Lahir ma Bapak Namion di Laina Buru 2 tanggal sia bulan 12 tahun 1962. Dialak Mei dialak malak buru ma bapon buru ni rajai ima buru sinabela sia sidik kalang walu mahami tubuni na dua tuon opak Mei bawa opak ma buru anak nasya kangan ima au na walak Mei buru ni rajai buru tobing siam medan las di basa-basa hutu amma dua ma buru anak nasi nomor 2 dialak Mei boru ni rajai boru kaban siam kabat jahe di basa-basa hutuan Mei 2 marak danak 2 sabawa anak si nomor 3 dialak Mei boru ni rajai ma boru munte dangarong dope danak boru ni babon siak kangan dialap anak ni amang boru nami marga hutagalung di basa-basa untuk hamma dua bawa tolu maboru boru ni bapo si nomor 2 dialap anak ni amang boru nami lumbab batu di basa-basa untuk hammai 2 madak danak sada bawa sada boru anak-anak siap pura nima bawa dang marhaso hotar dope 2 naim biboto nami dang marhaso hotar dope jadi molo arong utang ni Bapak Namion manang singirna radero hami mabayar dohot majalo total ni sude pinoparnina 2 Namion 10 sada mapahopu tabahami walu total lah sude 10 sia mak sude ngabe mulate mati kamu akka tudung nami damanang iyon songon jujur ngoluni damang namayon asimarwani tu hatta tu akka tikine nang ro gumos pagindon nami tu amuna terlubi hula-hula nami asa atop na sumaranak na sumarboru dope dohot asa atop dabok ibuton namion dabok tarokap tu akka tikine nang ro maulade di amuna dongat tubuh nami siaturi saudara kami dongat tumunan arong di 2 ton na marsiala nang dialak di tuhat tero na 2 ton na tahalongon dihamatiani pas dosong katani hula-hula tenakanin surido hita manaon hamatianon alai adok perjulu adok perbudi dihamuna dongat tubuh nami neso behida pino perni Bapak tahun tak pula kejang medok makatai adong lu hatani nama tua nama dok balik tang mapagabe tindugal ho sitaruan ari muda do gabe asal Allahamu masih perluan matutu kedua kali molo sonon napa borhatun nasari matua ikodos doa ulang mersugut kejuali diburi di Bapak tahun ada yang tidak keharmonisan jadi mengulur ikosonido upasa matuho sude ama siska
Hodang nama tiang nama. Pesak kutu hodok komos. Elek itom. Elek lem. Dos romo kana Martino Dogon. Memang keluarga ini tidak ada yang sempurna. Tanpa keluarga, tok juga nggak sempurna. Zihurok tuamuna. Kalian jangan merasa kecil, alamati bapakon. Sotik gurok ke Tuhan, on nyata doon. Au 10 bulan dah tinggal bapakku. 51 tahun hidup ku bebel. Alai, ala burju, mangirogo ke tutuani. Ngamar umur ngau 74 tahun. Ngamar pau pusanaka orang caburu, 10 pau puku. Masih fit lagi. Jadi orang kerjam, gomos panggil aku. O permil mulu doktor. Manang ni dia pe ulu ta. Mulu dak boy selesai bulan. Nak ko selesai minggu dah. Jadi anong hatay na matua. Hotang bini hotang pinulos pulos. Sotu Allah madere gurak tulus. Tak ko ho na mabelu di sawang mirakoy. Mau lihat pasal itu kamu. Ano pita pasal natabay. Perjuangan pasal tami. Jadi songoniro di among dongat tubunan. Adong di patu pahami sinyon. Songon pangurupion. Songon ganti ni karangan bunga. Naturu serta rohami berduka cita sedalam-dalamnya. Unang ala godang yake kamu. Otik ditulah kamu. Adong hatay nama tu nama dok. Siti tiba si gopa golang-golang parau na. Duk soni benawi terpatahai. Tuhat taman namang koki pasu-pasuda. Pasat. Walau kita đang marpiring este. Tolong mak pasat matu buru nami. Bere. Jadi siap kami boru bere dot iba bere son na menungguli haporsian ni hala inang bau di bagasat tikyon di nang bau tumpe sonon ro sitaono tuhamuna di permoding ni lae opusis kaon mangido hami sian pergelegom muna tutuhat taima pasahat tamuna inang bau do tamu kaparamakku saluhna tutuhanima pasahat tamu Tuhan donatu mangapuli akan marsak roa. Jadi dison naturut doa mitong berduka cita apalagi pertuat ni lai opung sis kawan. Tungotik pe si patupaun nami hami mangiro tuhamuna belga danga pala si pujion otik unang pala siya taon hami marpangidwa matuamu berkamu mahami pargelegom munon son ni damatua stiti si gopame na gulang-gulang pangaraw na tung otik pe pabenan nami sa tuhat taima manggohi pasu-pasuna so lima hatas kami boru bere do iba bere Ipasatmu unang lupa musik. Jadi itar songoni majo kata syak kami dong atumuna do boruta berita do ibereta. Mulia tima diarina tiuro diarina lehito di pernako ni matane arion. Sianggi madutu mamang masuk di bata perdengkan basai. Nakuk madihami perseulian nakuk panggabian. Raja di dongat tubuh di botohoro takas anggi nami epusiska naung marjunggulun madapoto Tuhan nak diliak kamudo hata naringgan hata pasu-pasu tuhami salut marga siaturi manang pona suhut la semangiuk mamuse disipatu munar raja di dongat tubuh ima ringgit sitio suara anggiat matutu masuk di bata perningkan basai di pasu-pasu mahamu gabe nani ulam muna di balian nang di hutape
Songoni majuhata tu dong tubuhku naro sang gabir. Songoni manang tu amang boru nami saluna raja ni amang boru. Nungatung loja hamu tutu. Nalau patuturehon. Ima di partua ni anggiku oposis kaon. Ditabay Tuhan marihamu kagabinan ula. Sinoraka papamuna. Tuharas na majol madiamu. Molotung pe. Molotung arong. Akan asosok lepi akabere nami. Totong mari pasu-pasu Tuhan. Asal totong tumibu dapat rokapna. Raja ni amang burud. Taringo turing di sitio suara. Di pasahat tamu. Tuhami. Ima parbuin ni di belamuna. Di lalaroh nami raja ni amang burudang namakulit tamu. Song sodi pe harwa. Nabui patuk pahamuna. Mama sumas matu atai tabay makagabinula di hamuna tujulan naron. Horas maru raja namang bernami hipas mahami namar dungat tu moliate. Etar songonaro ketuk sini nasotik. Amang namalo namin. Nyalap menugut tinarun botari. Paridan nasucuk. Perlopan na tahu. Dak sitili-tili. Dak sitolo-tolo. Nak sohurok. Ngay boto. Bama si monang-monang nih. Di padde nami padde. Tuhamuna. Tulang nami. Amang namalo nami. Bet kamu maso. Sito guna huduli. Sabi manomu-nomu hula-hula nami. Ngadong persiapan na sida. Sinagas tumiyangin. Sarok persiapan. Alang arab jojo ni para mangborota. Asaraw itu pernah tapak mengarep pun jojo ni mangborota. So ni ba suamu buat sunan marga sinaga. Ya garis tomia. Oh, emergen na mangbor. Sikap kamang haroli sianom baitaro mengarep pokok parborota atar songoni ma jojo dia mangborota songoni ma dihida saluhna huda-huda hau medi jolak prasidoli
terluwe malungat tunani na orang utama di uto antara huruf cara ada orang-orang ini berupa marga seturi pembeda operasi beli budaya kita rombongan Saya makatain mahita mang buru nami. Oh, lutulah. Di partuani nahu pugu samion rodo hami hula-hula muna marga sinaga berseta rombongan nami. Di lala rohado molo habut ni rohai manosak deui tulaging manang nang tupamatang ta apalagi mumi ma buru nami. Pau punami sudi sok soni hamu keluarga na tinari koni nahu pugu samion. Hami pe merah hado hami totong na tilahaon. Di partuani bere nahu pugu samion. Molo dingo tami do sian parangulun na molo terhadap tu hami hula-hula na sinaga do
sangat harmonis do menurut kami. Molo dia kababainan hebeng dang palaina wahan. Molo di pakateon na terlepau taat do iman rupani merulaukan. Alai tarsoni majo horoa. Ubur na gajangna dibere na hububu samyon. Lumulan waing tuburu nami. Akapau punami bawa nang boru-boru. Tarsoni majo horoa ito. Tarsoni majo horoa kapapuasian. Hita di ngoduna di Portibion lau marsira kita hian bere na huwa samyo molo di paronami di nama buan pargue pirham kami madoko basama di bata manupak tua kapatikian nengeron di hita dumul na diakati nenggerona lumui manang di bor saya di patu bari batama tua ka arina yang ro duk tapapau hat berion tuingana para dia parsa pekinani ibasaba rohani boru diduturi aka rohani aka pahupunami saluhumna suang sangunan keluarga di boraspirna huwa kami atani nomor 2 madokor asapir mapoki baru-baru pasalongan pirma saluhuna todi tua kapatikia yang ro tininggal honi bere na hukubo samyong bajumu ma tua kapatikan no pangomuan matutu sonari soni masih nami asa upasatami boras biron bai ma tua partibo nami na parti ngasa betulang oh ngah sian udurun nakaning oh upasatanya tu kita nama rumah tubuh stumyang. Jadi hatama, jadi dia masih sama naka. Jadi hobar tu los awara sonon. Dangalani gudang ni raku na udari tikina tongkuraja angkau nyanu teh wau to dulu. Alai rupa sak ni dua nama bain dang buyau. Jadi orang atu sao. Wah di pardalan ni nalau sifat paun nami. Mau latih mak. Emang udah. Jadi songot taringot tu ulus. Olo tulang. Molo perdelan di ulus. Walu matuni anak pinubus namion. Gak betulang. Saya separsago memang tutubuni anak. Pau pete. Olo. Pau tu pau. Walu termardalam mazona walu. Bekamu idea. Sadala nama jo walu. Walu. Na walu mardador mazuna walu. Tolak kode. Maju ke sana, nomor 2. Maju nomor 2, nomor 3. Nah. Mau lo ipit. Maju ke sana. Kita nonggodang ruang calon kamu ulus muna dah. Oke, beres. Ya itu. Ngah, amak parusi ke kamu kodang nau partusi.
Bawa Pangwaran. Bawa Pangwaran, bawa pusat jana anak saya. Bawa pusat Boru. Bawa pusat anak. Pas aku batu bawa pusat Boru. Bawa pusat Boru. Bawa pusat Boru. Papu Pangwaran, bawa pusat anak, bawa pusat Boru. Bekamu dulu naik. Bekamu memang. Berdalam masih naik Robinson IBG kamu Amaria si satu si Alatan Napo itu si Bongsu sama tuan kina sudah si Supriya si Suryadi si Angi do Ibotona olo si naik balik kamu si naik oke Adong Nasoro Aku kalau hal si Bong sunik kurak kali. Si Regar. Ino, si Anai. Kapan 10? Dua nangro, sorpi 2. Sorpi 2. Ini anak pasak tu napori, tu napor pudomu. Apa sorpi itu? Olo. Sia. 2 sorpi. Kedua dan itu. Walu hadir. Ngapain? Jumlah nasia. Baik kamu memang nomor tu sih. Sorpi pas atamu tu naporo pudomu dia napori 2 no napori 2 sorpi tubum 2 dah baru muse 5 marhamarangki bapa ni laikon parsako membesada tunasida dos marhamule opal konta majalo dekan itu bion tenang 5 marhamarangki bapa ni laikon parsako membesada tunasida dos marhamule opal konta Sinaga gabele Sinaga majutak Sinaga do daw onsen sibe sabu do bele dos maruhata kita peparani bapatan merteduduhun Roma musia di Pulkon Tamur saya mana porumuna utusan imatusi saya tunaporuku percuma togu
bang arong rok. Sorpi jalo le. Baik namang. Pasaha to tunaporum. Mulai acara janami. Pasa kuda tu mang natu popar. Jadi lah songodido di hamuang bornami seturi. Dang ture ulun ni napi nupus namion molodang na di pature te rohewamang. Saya madi hoamang. Dia. Homa pai papa. Homa pai persina bulai. Lepon kulta molon tung nahurak kay manggora berada di piamile Hula lamang baru ngasih kok besudi. asikop mola di upasata itu dongat olo abe orang manggora hari Ngasih ob besudi. ayah suram le ayah suram na baru upasata ma tulungan tuang di partogi nami situ meang oh itu sedang data gabe hulaki kai ma usai siak kami bona tulang anggora pul konta hulat sa bona tulang muse sinaga nabudari di Tongguraja tolu atur romale dudia sahatan na canot de asing deh Martangi-tanginya kita. Tapi kejo hatan itu lakta. Haroroni alaki sonari. Sapona tulang. Sesuai Tongguraja Nabudari. Dulu maaf sepasal itu ditulang. Iya. Jadi mak isi. Dia do perlene. Homa mangatu. Tu bapak kis kamasada. Tu itok kuda tu si Tagalog sada. Dua. Baik kau mati solo. Ama siska, maju. Tagalog. So kamu dia itu iburu. Pahopu pangguaran. Bagiamu. Tahu saya dengki. Pas. Mana pahopu yang mana? Oh ini. Ada menghadap sana. Itu pahopu syako. Ati emang rojusan ya mangjo. Iba do mangapi. Danion, perko. Naporu, hubak nau, aduh, begitu naporu, halo, do amat pen ulus nakingan, tu beremu, do tutodimu, rapak mabat do hamil nakit do ngatu kombar kasinaga, so tu nasi parokor nakingan, rapak mengariak do hamil, jauh mak, sesuatu tu naporu marsialu kita pola, udah saya petari dia, sisi tari dia utak, butiba. Nggak. Kau sini. Baru musai siapa nama Harangi Sinaga Simajutak Parana Leopold Konta Hula-hula
Tolu atur sana mamburu kusyakangan may perbang kiri sada naik oke dia nggak baik namang musik nih baru saya sana manguruk kusi nomor 2 Sinaga Lubis siano pusehat Tolu hula-hula na Martinuro. Anong Luzon? Sinaga Lubis. Bapak na Martinuro bona tulang ng anak ki nga Tolu pai maju bapak Tolu Songoni masak kami Sinaga Situmeang gawe jala horas dihamu tulang nami molo gubereng lo permasuk munaon lasroga igulobal hok kamu sali masuk sude sana kena Martinuro do sabona tulang gawe jala horas ga tulang jadi jangan lo buah tulang Sinaga adok sisukunok kutuang gabe adong gope manang narong siya buru muna sarong bekan ate di hamu burnami arong acaramu dang pola oh borumu adong ngasih pul besak kami raja nang boru gak bisa lah horas tulang parohaw kamu aw makatay asaw puraw kong makatay jadi dihamuna tulang nami Sinaga Situmeang songoni lang bona tulang nami Sinaga songoni lang hula-hula nami na Martinurohon Sinaga 5 juta songoni lang hula-hula nami akan na Martinurohon Sinaga Lubis lasrohan ibadan nami marulup-ulup naktok din nami kerajaan ini amang akan na tulang lasrohan nami manurut sima akatami yang menay
Asa gabi na dula namin, sino nakpakapanan namin. Ibu rumah ko naman namin met. Tulus makaparsikola. Akara jamin. Tulang namin, tulang namin. Roro kami manupang. Anong hatay na matulang ano? Naksuda purong. Naksusako palia. Naksuda sa padihon namin. Nakpis patol namin na sa sariya. Gabi ang gabi. Madaw, jaron tunabopot, tangin na mata, dilaroga, mga tusimamu, sudah ito lang namin. Amakang namalo namin. Lau, Roma kami, manoba hula-hula namin, sinaga, situmayang, sinaga, simbajutak, sinaga lubis. Bama naobar tu siyama. baik anu parkajo nami baik mahasaran nai ada dua tahu Taurudi mamuseulota binasa ma uloton tushima tuanami sinapela do robongana
amang namalo namin. Laro ba kami? Mataboton si mato namin sinabela. Dohorobokan. Padamang paano mo naman eh? Oras Babang Moro, oras. Fajolo. Jadi dos marwata lumowi di tulang nami raja isia turi kupasata mepet no pertikia Tuhanmu tulang nami perjolo masya kami teh tulang itu tulang sia turi perjolo masya kami kupasata mepet no pertikia tulang dah gabe mau lihat mak jadi mau lihat mak di Tuhata mau lihat mak di Lauta di pertikia non di Hamuna raja amang boru nami sia turi di partikianon rohami amang baru hula-hula panujung di ulauta di partikianon amang baru di haroronami huwa kami do perbuepir asa dapat otok song di natua-tua pirpoki baul-baul pacalongan pirimator di muna saluhuna rajani amang baru nami luju-luju ma di hamwa kadala ni pangomoan ditabani akamang baru huwa kami do eme na ulu marludu anggia matok tu akaray na mangihot di panading ni lain nami di son marludu matok panggabean marludu nakparhorasan lubomi ma di paparan ni namang baru nami nau sari matuaon ala niya kamang baru adorak suhu pasat nami dalan itang yang nami perjolo dohonon nami hata sakababa lumobi di botokku nong mabalu di partikianon ito di partikianon rodohami akahulam songon nahudo naking dito nga ni bagas tik kinapasahaton
tujung tu potokku. Nian molo siap perdagingan itu memang luar biasa, memang tuksi tahun non dok don. Alai songon noking omma pangatur itu hatta dak kita upoto umur ta songon dia. Omma tu hatta do poto ikut ono 22 tahun mon. Lain namion berkat mendapat Tuhan nak. Molo tupe di pertikianon itu masa neruduk itu yakin maho dibalik ni napojoton dibalik ni dokon yakin maho itu alaiha porsia itu hatai dapok dosik cak nion silas niroha dia kaari na mangihut patuduan itu hatta molo benget to di habaduon mon itu pangiduan nami lumobi di toku bereng paparamon walu doa kapahupung ingat adong ko hatani na tua-tua nama dok napadok mangula butong amangan napadok tangis makoro parasahito unang gabi makoro parasahito di hoito unga tulus marohat ta favor hak layon madapat Tuhan na asa sonang unak keleng mo payhut-hut to imasido honok to molo on ngadi buhul tuhat ta songon naudoki songon naurok nakit dijabu akan namar pino parna mariana kota gamon pertilahaon dia akan rumah tangga tegamon habaluon ruhun nila mangolu dulu alai marsi joloi marsi pudi ima pangatur itu hatta posroham marsogop pacupang dohita aing wa manai tu hatta mangapagaradehon inganan hasonangan dia kana porsia di bana jadi dia yakin maho itu disi jadi molo tupe pocok roham ba yakin daw isi memang dia pehuluk kami hulak-hulam pada saat orang tercadohoi alai duk sikopan no piga-piga bulat ke depan tohodo na di toki itu dohonomu jadi pos marohan nami di hoi to unang gabe mari suang berenga ke paparammo molo marsahit to sokot songo dia keleng mon dai to kuda jadi songo nima la songo nima di hamu berenami walu hamu di jujur ngolu ni papan nak kurang sikok naking walu tambah 10 ada pahopo dang di jahopo bere parumai dot hela ku hitung naking walu tambah 10 ada 10 sia tambah parumai dot hela 5 berarti 20 opak ma peparan nilai kon jadi hurang sikok naking mau lihat mah persiajari maka naudi tuaka ari namangiut so naon naking nion pitu tidak dohon bere dang namatia nama horo namatia nama alani marsiajar maho dam tu benge nama roham marsiajar maho homa gabi ama di tongani bagaso dabere kura jadi dihamuna bualu anak dok parumai boru dok hela marsibulut mahamu mapain nadenggat tu botokko asa gadang umurnio unak sari matua bisokoton asa saur matua omak munon tuak kari mangihut boy mahami padenggal tangan laos di pasu-pasu Tuhan tiur-tiur kapacariamu gabina diulamu horas kapoparamu anak nabisuk anak naulo mangihut naulo pangihutani tuak kari mangihut pasu-pasu neti wakta alani sadahamu songondeyo naik unang merdua songondeyo tuak unang arsaki kamu omaon da bereku bawa bereku buru-buru nang buru nami nang ibe bere nami akabawa te da ilo pangiduan nami langsung ni mana pahopu nong di palumeo tuat tatu ibotokon di pasu-pasu Tuhan matongi puri-puri magodangi ultongo pura-pura tu akare namangiut di pasu-pasu Tuhan nagabi anak nabi suki dia kabar sikolan na tu akare namangiut si bual na sinirohay di tonga-tonga muna keluarga siaturi nion keluarga opusiska siaturi tu akare namangiut imasi dohonon nami adong nama napori hatai kuberek ule kaipen do tu foto nami teh jadi sono nakamang baru di perro nami kami hula-hula sinabeda walu geleng ni lain nami naung perjulu borkaton risma sadewi songo sinaking atur kamu inang atur kamu songo sinaking toriatur mah basa dewi pasator dah toriatur iga birang ibanda nelakna nah juga iya anak majolo ambil pasang tur bagi kamu inang walu inang matu anak siak kanan inang tu anak si nomor 2
hotu si nomor tolu baru tu boru si kanan bapak nisianjal tuho boru si nomor 2 api ga 5 boru si nomor tolu tu anak si nomor 4 tu son opo menatap baru tu san bapak nisia bapak opo ado iya nga apa sualu apa oke asa upangido kotang aon wa arong mo pen no nom majo karu na jo arong oke wa nga nama lo nami asa upatat nami dalam mitang yang nami tu bere nami dohot ibe bere nami on bajamang kodang naho partusi ya kogu wala si nomor 2 hilang anak si nomor 10 anak si nomor 4 baru siap kanan baru si nomor 2 baru si nomor 10 baru si nomor 4 ya kembali ke tempat dari maruduk mamuse tupa hopu pangguaran si Siska kesini kau enak ya pahopu sian anak persako mama pahopu sian anak dah hopu pangguaran do tongo namang baru pahopu sian anak marak sian anak nomor 2 bebo itu iya pahopu pangguaran di belakang kakak ini iya oke baru pahopu siap boru Persakoman, pahopu siap boru. Tagalog. Iya. Oke, pacat tamu tolu. Ngarong apas tolu. Tori hingga siakangan, pahopu sian anak, pahopu pangguarat, pahopu siap boru. Nama lo nami? Baik musikna, apa lo nami? Laju mamuse hahang ini lainami nasarima tuon persako mama hahangi merjus nyeroham hahang bagi kamu hatani tulang hahang ini lainami persako mama nasarima tuon persako mama naboruna baru iboto ni lainami nasarima tuon persako mama. Sok kamu tuh. 2, persiap kamu 2. 2. Ngaisi 2. Oke. Bahan musikna apa lo nami?
Jadi maruduk mapse. Bamatulak. Puhilalah kami doang moro. Dang boy sikok mardalan on ulaun persari matuaun ni lain amion molo dengan kamu namarang-marangki manuturi. Toho pamuatong di jolo kamu sia duon di tonga-tonga sia rungguan di pudi kamu si paimaon. Alani sada matu kamu persaut mana persinabul ni ulaun ni lain ami na sari matuaun. Oh mama jalo. Pasa opo manatap. Iya panopa. Musik, baik naman. Horas, horas. Jadi sungoni memang baru nang dia kena buru nami pertordeng ni ulus nama rabu alai mulu adong ko pinahuras sikop. Lumubi di hamu na maranggi akamang baru nami na baru nami rededo pihami rajani amang baru Mula tema tuhamu si macuan nami nungas say masilas roga marulu olo nak tadi ngasih kau besi macuan nami gabe majalah horas amang baru do dia kana baru nami ope partikianon adorak sosok pasat tutulang di hamu akai boto nami ala dong ko huwereng huti-hutip jadi partikiano ko pasat tami tu boto nami na baru nami. Olo, nah itu baik katan. Tanggo bibir ni hirak sekta buhara nomor pariban. Baik itu. Jadi makatai kita anakku Sony tangyo dadek dah. Yo paiska. Tangyo kau makatai. Roy nokta. Tangyo japa natapi na sauti atani omat tua. Di sororo hami omat tua sonya kai boto. Di parmoding ni anggikon. Jadi di ho apa ho sepas do sona ni don ulai ho do na matian nama. Aku akatini do homon dang matian nama do kai boto mon. Jadi parbaru na bolo mawari to da mangajak kini do maro itu. Unangan sakiamu amakmu naon orang dua rami itu ada menang naro mata anggiko wige dua rami lepas songopak ni mana dia berjuru mahamu tu munon songoni nang kapau pukuda berjuru hamu dah tu pengguna dah nyamoro weren dah makan aku berjuru hamu nama romai alai mana tahu satu kilo marhusor kani do. Jadi di hari itu sedari pendai berkamion, las maram lagi dah. Oh, pematami akan gitu tu amat tak peringgan basai. Ida pangalu-alu talu bah. Ida nama perlu hatta. Una pamarsaku. Marsai tanoni sebatur mereka geliton. Tolunai na semangul geliton lagi dah. Mulatino. Komo sematangnya. Tu amat tak peringgan basai. Ida pangalu-alu hatta. Molo hami dong kita satu kilo hami non diso. Kanilo, perlu nama kata satu kilo kami diso. Jadi semua ni maju aku tu hamu nak. Yo paika di dalam malam. Oh, alakon tabiamu. Dalam orang tidak. Ya tak, tidak kepinggatan menjadi luluan na marhabot ni Roha. Mulai maperjolo di hula-hula nami na mga letik di hami akka burumu beremu doh ibe beremu. Dihamu hasuhuton siat turi. Mulai maditu hatta tungdeng gaddo diatur. Ulauta mulai sian nama muka sahak tu bagasat tikion. Nuang sahak mapartikiat tu hami ima boru ni hula-hula nami sinabela boru bere ibe bere na adong di luaton. Jadi nung ari sobe hami pariban opung siska boru jongjok kami sude songog gati ni ilu manetek manang songog gati karanga bunga patu pahami di sosautik las maroham dakang di pudian ni opung siska dolio marsogo bolo nunga tataruho nonan non unang seolan na tumatangis beho bereng makan na tininggal homos na tininggal honau sude pinoparmon naing
denggado pe marna tua-tua je unang seolan na tumatangis sonon bolonunga tataruhon akang sebelum tataruho Papua sema alai molonunga tataruhon unang beseoloholao manganggu kitu kuburan nei ikot tadado hitana maragama si ihut Tuhani baru diliam ma akka pasu-pasu na mangihut tuho da akka kuda jengai sobe sudia kaparibamu na sian sidik kalang sian luatosa sude adong do guarnami desi je songoni mata na jepet dihamu marga siat turi na boyu pasatami siap paribandi akaku opung siska boruon songoni ma mau lihat dihamu parmusik nami asa rohami manaruhon pasahaton silua nami di parmoding ni pariban namion alani bek kamu ma musik nahok partisi Jadi semuanya mah di tulang kami siat turi. Alangan sikop sak kami tulang. Pertikian aku pasatami mah tu tulang kami siat turi. Baru kami son. Di son rohani tulang mangi muna siat turi namar hiteon di parmording ni molo orang baran bari bangun. Mulati tulang. Bamarok konokku. Yangi di haroro nami di bagasa tikyon arong do huti na tulang muna ima par buepir asa pir mabok gitu tuh baul pas sarungan pir ma to di muna saluhna luju-luju mari hamuna pas samoda suak songoni ma di huti na tulang muna arong do emena ol marludu tujoluan narion marludu ma muna panggabian marludu ma par horasa ditabani
raja ni dongat tubuh di bagas tikyon sesuai tuh tangtung raja na bodari ubak kami do ulos gurang na tolu lebar paroha otulak na syaturi. Daw kita mengatur phone Jadi dulu unak pola sesudah kamu diskusi. Halo Fred. Dulu syatulak na syaturi si patasolna ulos trok rabu. Berjolo ma tu bapak Siska sada. Parsagom matu anak sada. Gak bisa lah. Parsagom matu boru sada. Parsagom matu pahoppu sude. Sada ma parsagom matu anak. Halo. Sada anak kintulang. Tu parsagom matu boru. Marjos ni Roma, sudah galung, dos ni babatu. Baru parsagom matu pahoppu sude. Parsagom ma tu pahoppu sude. pahoppu sude. Nama pahoppu teh. Gabe bersiap-siap. Lek kau sada tu hamuran. Dua. Oh ada hot rapak do inong. Pak kamu. Pernah ibu saya ada kan? Ngapas? Oh matu tu anak. Siska. Oh horo di belakang nama. Dege ketua. Berdiri. Enggak. Enggak. Oh matu anak. Baru ho tu baupu. Tu Siska. Ngesobe tu lusa. Jadi songonima razani amang boru. Di hamuna nama lo nami. Alana nang mangat penulos nama hami. Baik kamu aku dang tanah partusi. Jadi songonima bihilararo hadi kamu razani amang boru nami sinap bela. Boleh sek kami tulang muna berarti siat turi ngahiran sikko be. Mau lihat ma taroko tutu apar dengan basai di bagasan manogotom ima di partua ni opusiska dolion opusiska inang parjolo rokono kutu ho inang audo parjolo bebelu siakko alai ingo ma ede pujani iko Yesus dorong aku sahalakku lilu do bama Tuhani inang dongamu asau nang lilu ho inang dakolakona bebelu denang martangi aku tu Tuhani song kata ni pujian Jehovah si parmahana udah kurang mana ngaha bolo pasa dirim tu Tuhani boy do patu poni Tuhani lasti roha dohot hapor siauna tugu di bagasan rohani inakku nang diberekku pesia turi opusis kadoli au madok molate do tutuhab basai tuhan perdenggan basai isi hubege maruju ngoluan opusis kaum bah molate ma Tuhan inarakro se leleng be opusis kaum maruba turia dang la marna malum songoni do pe gajang umurna di be Tuhan inarakro alai ala nunga sikop di rohani opusis kaum inaruhana do horoa do dina rohani to dina na salilingo bahama molomati au inaruhana do di bagasarak songono ma kiala ku naruhana alai sude di patu-patuha do di bagasan ngoluna
di bagasat tikyon boydo jolo tupa na pinangido ni rohani to dinai dang tabotong na di pangido ni rohanai jolo tupa jolo sikop di bahan si baga di Tuhan naon. Jadi mau lihat ma di Tuhani selama jalan ma di ho opusiska horas soras mahami na tininggalommu martangi yang maho tu Tuhani nya namang molo hulalado di ngolum ala sada huria do hita sada marga jala berek ho dang manang nahia di dalani ho amang garejai minggu tu minggu bulat tu bulat tahun tu tahun alai martangi yang maho tu Tuhani jala iba pe martangi yang matu Tuhani di jalo Tuhan maho amang dilabungi Tuhani diampuni Tuhan maho opusiska selama jalan ma di bereku di bagasat tikyon di nalao nomor di nalao tu ingana pasatu kinani di bagasat tikyon songoni manang di pahopuku saluhuna welu hamuna pahopuku opak mana mangarato opak dotahe mangarato adong do hatani upama nama dokon horboni banyara mainna di palua di parmahan di hamusu di pahopuku tu hatta di batama namar maha kamuna di pangaratoan di lema di hamuna hahipason do lasni roha do akareje kinaringan muti basi do kutu pahopuku nang tuita saluna mula tema natulang olo bere natulak do nong yobason dan kita jadi songoni masyak kami sinabela nang dia ka naburu nami do tulang nami raja siaturi asa si pulan nami matong songoni na dua-dua asa tobak ni si malungun si batuan nami jolo ya si kami pe anu apa kamu dak pasti kopok kata siak kami doang boru dak kingok biak naha tobak ni si malungun hatubuan ni si marhora-hora dihamu ibotokku doho cudi kabire nami di partikianon ro nalungun tuak kari na mangihut saya dipatudu Tuhan tamatong silas ni roha jadi songoni mamang baro wah upang hidup mahasa tado si tio-tioi anu pe gabe mamang baro bahan mamang baro di kamuna si matuan nami sinabela tulang nami siaturi doho pariban ninong namion rombongan ni boru nabela mula tema perjuru taruh tutu hali hipas dohami ida betuk kamu dalam hipas betuk kamu raja di hula-hula mada betuk kami ima marsyala nong jala itu taruh natu itu namon nangi holong namion di kamuna simbatu nami tulang nami do pariban ninong nami diwak kamu do parbuepir manang emen nomor ludu asibar wali tuata sao meneruk kemunai pirba poki bahul persamula pirba tordiname kebereng muna jolu-joluma nang pasamota matutu akatulang otamuna tulang nunga di pasakat tamuna ulus na marabu ulus na apa lasro nami marolo olo doktor dinami sogo gajang irapu ulus ma gajang nyuruh nami napi musmuna songoni menang di kamuna sudah ulah nami rodo hai manobaru kamuna tulang nami saturi nak pariban nami do simbatan nami sinambela gabi amang baro gabi arok katain nama tu nama dok dak sudah purung nak susako palia dak sudah sebelum nami maralo pok kamu sudah ulah nami nak pesipatu pau na susadia amang namaro nami baimman obartusi laurona mami manoba simatu nami do tulang nami do pariban ninong nami siap
lupa. Boru, jalo amu nak kena boruku, jabar tu amu boru. Boru, tulang nabi siap turi. Gabi majalah horas, nama lo nami. Gabi Ala nung ngasikop ulang nami sinabela dohot tulang nami siya turi nangakana boru nami. Binua mual tio binay tu panghuatan baik damang masih tio tioi laus padomu tu hasada. Sara dua tolu. Horas, horas, horas. Parmusi nami marangki bama panomoromon ni hula-hula namar gagaligi romamu raja nami Horas mamang baru. Horas mamang baru. Mulai atema di Tuhan, mulai atema nang di bunguan na marhabuk ni roha. Amang baru raja nami nunga sahat tami tupo guni alama munaon ima di naung sarimatua ima amang boruon alani amang boru rodo hami hula-hula muna marga sigalinging nang pinoparepung nami si Raja Baton pungudo hami di zon dina hubo kami nakining ima eme nalaw marludu do parbuipir hatani nama tua do madok razanya mang boru asa marludu di hamu tuzulano panggabean marludu nang akaparhorasan di pudiannya mang boru namyo la suwo kami do razanya mang boru parbuipir idok na tua-tua sa pirma poki bahul-bahul atau pasalongan pirma to dimuna salutna pinoparni amang boron nang hamuna kana marhamarangki zulu-zulu tu zulun dalannya kapat samota matutu amang boru bakona doi dihita halak batak didong sahat kami tupoguni alama muno amang boru idok na tua-tua gok kesipai mau jojo do sialusan didong sahat kami amang boru tupoguni alama muno amang boru datung na pola manukku benung atakas suboto kami ima nang sarimatua amang boru namyon amang boru molotung sonipe dalam di parbuapir na uwak kami mamita mamasu-masu mamata na martua di batadi hamuna salu na maramaranggi lumbobi ma di pinoparni
amang boruon imana wokai paru gue piri molo tumbur buburo mo pera jane mang boru mau mangan lakoni dorkisma mangan lakon nautik di tamyang nami tungido penaibunya karena tulangmu amang boru las marohamuna ala yang di tamyang nami tomata namar tua dewata gomos pangidon nami ala hami manu siap bonanyare molo hamuna namar hamarangi dos marohamu mars tukul-tukulak kang marsiaminaminang huboto kami amang boru gudang dope pikiramuna tarlumobi ma dianakon ni amang boru namio kona mas sebagai bapak di tongane keluarga ihut to mama ngada do uhum dang nama tia nama kang kim do akai botomon hodo nama tia nama buat tu adat do tu uhum asa unang lilu ay layok ya di boto do mangulaw nadat asa ngia tu zulanon tarida na liluam muna jupang na di zalah muna di pasu-pasu amata na martua de bata so ni majo hata pajujon si ronon nami asa ngia ma amata de bata manupaki dia kaulo muna tu zulanon so ni madon nami yang baru gabe rajanan asa tapak ketikio nate amang boru na burju na boru na lagu sesuai tu pakatayot taru na budari na Maria Raja molo haminian siap toba hami siap pangururan gudang dohuwak kami ulus alai di pangidoa muna mana suku na budari na Maria Raja ita toluro dalan ni ulus yang sipasa pernah molo hami amang boru tuk sobara di pulu do hami lau mameak kono ala torodo pinopar ni na boru nami na mau parhamu na jolo di anak do di boru dang barani hamad dok mang tudio peak nyo hamu mamang boru asal au pasatun nami yang tudio do peak na tung so bulu do roh nami soni made hono nami yang boru gabe jala horas raja ni tulang asa boy di peak ko kan masuma updom hidup pudum nomor saya do daw tu halak bortasoit ruamu itu opu kita sepurba tidak lar sono sauti amang borura hita mar tukul-tukula do mabadinggan onggo marhite ulau no namang boru iko marhite siya namang boroddo jadi mulu ada ti idok na tua-tua zong-zong ada na sodari tabaon peak na soro geseron dang marbusir hami jo mumura nyari muna orang marhita pertuani amang borod alani pangiduan ni kona dong do tutubunion unang sega hita dia diup unang itu gore hamu alani hurodo na budari amang boru tu perpapiak kami no nikro tuhamu Amasiska irot tong ang boru oh lo irot tong jadi asa pas jadi songonon yang diurak komang boruda huro do na budari ngapa sila laho ini kuro saya menatu anak nilayon unga saya menatu boru na pasakoman saya menatu hamu na marah-marah ibu amang boru sonon tulang odo pe na tutono ne peparan sigalinggi oi do atong soni ay konarong tubuna om masya tubuna iya atong pajaran kamu mana dua na iyo oke sada tolu oke tolu dulu sih marjejer hamu na boru hamu mangapeo sada kan hamu masada oke jadi songoni mate molo hami matu nyon mani arta penggori pasiska baru hamu setuna purtan baru hamu setuna purtan kan itu jadi songoni ma ate amang boru oh lo tulang songoni bakona di amang boru molo hami puna tulang muna muna ni hari muna las doroh nami nian nasi leleng undak kuboto hami kan ale songoni do haro molo ada do diuhum sesuai tu pangidu atta do na dosiro atta amang boru molo tung sono penatar patu bahami rajanya amang boru na burju oh lo tulang na burju tujolano marhi dari ulau tahun ditabay tuhan maka dalani patsamota do disuruh hamu teruk mari rumah pino parnilai nami tujolano dohonon nami masuk katani nama tua teh olah bang buru tulang asa haumani parbuluan matong hatuwani sangge-sangge asiro hanya mata nomor tua dewata pinopar yang buru nami
sah mamaduma di pas-pasuan horas dalam kami matutu hupa dua hari rajanya mang boru asa tiomai di sumur gajangai di bodar sudah pinoparnya mang boruon si gajang umur jala si torok pinopar matutu gawe majalah horas patulu halion nami siak kami bonanyari asa harapangan madalah tuhu tabalatu dalatu zabu asa tami yang dot pasu-pasu no pasat tami opamuna mayatong martong ani zabu matutu asa turtu main nadur tio-tio ina lote di atas si batu hata pasu-pasu no pasat tami di hamuna rajanya mang boru saluna unang muba unang mose bono muna martong ani zabu matutu nama lo nami asau pasatami si wonon nami paka naburna bedama godang napas sipa saton nami bedama pada nami dari songon boru opusiska mulai ate mari Tuhan moloho nungabe ditarikon namang boru namion pangiro magogo siya Tuhan asa tibu dia puli roham daitora sorma tua maho torok mapinoparmu gonggom masude parumaimmu do helam do kapopum daitora saya mau gajang mamurmu di pasu-pasu tua mau marite di tamyang namida horas maho songoni madahono arok kita menabay jadi songoni mamang baru siak kami bonari aremu songoni madahono nami mulia maraja nami di bagaset tikio di pernako ni matanarion di hari nehulio di hari naleheton ima menamar mula naung jumolo delak tuhatta angki nami sian tonga-tonga di keluarga nami raja ditulang di buah kamuru nak kanote paraspir kang yak matulang asa sonai dok ni nambah tua asa pir mapoki baul-baul pasalongan pir mato dinamik katulang julu-julu pa dihami dalan para mota matutu badua mamsi tulang di pasahat kamuru tu hami ulo si torok rabu agiat mama mas-mas tu atapar negas bais basai tangyak matulang tu torok nama hami peparamuna rajakku asa dengan ulon nami di bagian tikyon balatu sonipe hata nami mengalusi rajai las maroni badan ditulang gabe emang buru gabe tio-tio ini marata ya emang boru raja nami ninaruhan nami rejakku neng rodo hami manumadu bahamuna mau lihat emang boru hita asa boru hasita manono mau hula-hulata bana mang parkibok nami baik kamu gabe
tio na ina marate. Pasa matulang. Ido mulai ate mak amang nama lo nami gabi nunga sipul hami namar hula-hula namar boru mar sigabean. Ido na tua-tua tina homa tio binat panuhatan. Baik damang masih tio-tio lak padoma tu hasatan. Dari dua toli. Horas. Siano mamin namu lo, do suamu. Kamu na toli. Kaban. Munte. Tolu. Bumi pesada. Amang dihita rombongan sia tobing. Asa dia hita di jojo ni amang boruta. Terpa masuk kita tobing paparan yo pi guru mangalosa. Molodong opui son haji buah ba. Kali masuk kita. Oke. Aboy. Ya, kedudukan. Nah, itu nakit nomor 2. Tobing kabar. Habis tobing kabar. Munte. Siapa tobing? Dia 2 doh. Tobing. Kaban. Munte. Oh nari sokon unga hami 2 ma tobing. Pas Mei tulang. Iya. Kaban ngason. Kaban nungai si. Munte ngason. Oke, maduk suatana menona toriat. Oke, maula tema di tuata. Nggak siap. Jadi di Hamuna amang boru nami ngarohami dison hula-hula muna marga tobing jalahami marga tobing 2 persi maun. Jadi ngamar si Paulo behita di saluhu nai tu sada pe nama dohata teh satuluk mahita teh aprah. Oke. Jadi manupak matuata tuaka arina parpudi di partuaun ni amang guru namion asa jupan nani jalahat dapat nani luluan disok kami hula-hula muna songon nang taula yakka ulaun nang parjolo disok kami pasahaton mabuan emena marludu dohot parbuepir maludu mak kapang samota di Hamuna tupakon itu hatta tuakka arina parpudion pirma pokki boras piri ludu mak kapang omoan pirma to dimuna makanan ini duluan.
tung pesongoni na terpesata yang raja nya mangboru dihamuna saluhu na pinopar nya mangboruon lasmarohani mo badamuna asabui dapat na tajalahi dapat na taluluat tu pakon itu hatta asa mangalak ka tujolo manaile tu pudi tabereng bohado situasi dalam lohalak nama dok siap udido di bereng hina dinggani hina uli ni akka namarulaun luabi dinalahu paborhato namang boruatu ingana percatok kinani ikodus dorohamna saroha satahi sapadohan hidup panghiduan nami siak kami hula-hula muna marga tuwing mulate mari tuhata sayang kiak mamajak ni akka nauli do na dinggani di hamuna detuk songoni pena terpesata mi tu hamuna parbue pirdo emena marludu lasmarohani badamuna lasmarohani to dimuna sesuai tu akka natahatai songok kami hula-hula muna di pakatio Tonggoraja te olo tulang tolu doka ide tulang jadi narohanami sada mau tu helanami batulang mah oke sada tu pahopu tulu dua sada nomor hamaranggi ido oke na parjolo oh sanggijang baju sanggijang oke sada naking tu anak ni bapaknya memang iya imahela persakoman sada mah tu boru na boru ai mah itu ni bapaknya memang tu maksud ni tulang kan sada mah muse tu naking dok tulang tu pahopu ido pahopu do oro tulang mana siska sini kasih sanggijang maju perjolo tong sanggijang perjolo iya dia itor mulai gorat tong asal dada oh oke naik ngapi gana kani sada dua itu rade mamu itu nabaru ngapi gamu ida je perawa sada ido maksud di senok kiado perju hilana parfudi masih kalau alana odo nama tubuni amang boru odo na perjalo sibuk ke baju-baju oh lo ido jadi perjolo mah tu helanami ngai dia yon oke iya satu napa dua hot tu pahopu siska mana siska iya patuluhon tunam tu ibotona nama boton ibotoni babaon oh lo iya mahuin namang baru kan odo hela jadi pahopu masada iya baru tinodohon ni halau dosram tinodohmu marang botomu ima boru iya huta galung dia soal huta galung ini dos maromot ibotomu na do manang na iya asetur bagat jadi do masuk tina jadi merdeka nomor P2 itu oke jadi ngaboy siap radia aja oh lo cari ada pesatot tajona kali dua iya pahamu nama pesaton ano pepina sama teh ke setahu dah iya mainkan ngai dia hami ai tubuni na motingol dong jadi hami dope ala na mana na puna sahela ido atau petak kasamu tu ke kena iya oh ido oh iya dak tak kasih bawamu tu iya nah bama hatana aparah Jangan harus berhata, unang gabi merpilih tanan noon, dangi. Jadi perjolo mahan bapak,
Iya dok. Jadi songoni mah di keluarga nih emang buru nami siat turi. Rodo hamison hula-hula muna marga tobing marsiala main abi di BG hami mah berita nong marujung mah marlai mana yang awdok punon dangi lain namion. Nian hubereng do kini di rumah sakit ala rapak do di rumah sakit kini. Jadi so sarima tua mati guarni uloni. Ayaw nian nang takas do putan dah mamang buru. Ale aku ni nauli do nading gamon marsiala mon di penading ni lain namion. Gabi takas meta dah mau awate. Nyom matong anggo tunggani muna kan amanakna. Jadi do romah kami di soni bok kami do ulus nagajang ulus torok rabu dalam nami may martamiang tomat tari batana mertua namar sangat asa mangonggom sudi to di liaka pinopar ni lain namion do itu namion aku ni dohonon nami masautik songon hatani na tua asa tutu main na menain pemakai pulung-pulungan sudi hamu kavinopar ni lain nami doh itu nami totong ma dibagasat Tuhan jala totong ma marsiha holongan matutu jadi ayaw rakat tu si kurang magdok hata ngama tulang aring gabi pasatay mo julos nami nanti oh lo tulang amang panggol na buha ho mam doh udah mengalir tuh halakan baru dia mana dek musis kawan nih kakakmu Desi come here dak songoni rapak dohamu pasahat tonon tu amang boran nyon lihat tu naboruni nasida jadi abang panggol nami inalaw pasahat tonulos sami tu amang boru nami om baik kamu mana hobar tu si iya iya tarik kamu iya iya ton iya disongoni bapak duduk tiamu mak jadi las tau duti mamang bro ya kami hula-hula namar tinodohon iya jadi terus marwata namar tinodohon dia sada songonom memang bro kamu mamamiakon na tuluon gabi jala horas malu hamen no tertediham sudah berdiri dulu sebentar dang norok sono deba anu salah ya kau merdak
Aloto bamboto horumna. Datuk siterdon. Ngan nomor 3 do sode. Katakanlah sejujurnya nak. Tuna boruna mato sada. Jadi bama tuna boruna. Masuk ke depan. Molo na boruna ami boru to wingi marai. Iya. Nomor iya. Tuhamu mah nomor hamaranggi do mak. Tinuduhnya anak pisakangan omma. Oh. 2. Satu lagi. Bahan matulang persago mama tu pahopu sana. Iya, pahopu. Soni nak pahopu cabur. Iya. Gak bisa orang. Dia persago mama tu pahopu sudi. Kita garung jo. Mari. Halo. Ada asa baru tu wingi pahopu sudi persanggo mama la. Tolu don terpatu pamolo. Boyat itu dia. Oke. Mana? Siapa namanya? Pahopui sudah. Mana Lela? Jangan jauh-jauh. Iya, sini. Ya. Mari sama kalian. Namamu cantik sekali, si Lela. Oke. Nggak mau ngapas? Enggak. Oke. Ngapas nala lihat sada biar. Dak kau mengapa tulsa? Bebegi homa. Dia do. Jadi songoni mah nama lo nami. Ngados birohan nami asa mangapa nulus mahami. Nah partusi babai mah. Ano pego hiam yak kapat. Oke. Ya, lanjut. Ya, jalan dong. Iya. Nah dijolo, iya masuk. Iya. Berempat dong. Oke. Iya. Iya, tarik. Iya. Asago nauli do nadenggan. Pasur do paridia batu mapangsosan. Tupakon itu hatta tu dulu nario diamuna salu keluarga turi. Saya Roma persaulia do maasosan. Matu. Deketoba pihak di pinggir pasu. Hatta nauli do nadenggan na pinasahan di sudi hami hula-hula. Sudi do akaraja saya matari watama mama semas. Matu. Gabe jala horas persatami. Horas jala gabe. Oke. Ya. Satami mah. Jadi setawi matutu di punguan nama rabuk neroha rodo hami itu hirasi medua ni anakmu nomor 2 marga kaban manang marga sikotang di bagasat tikion nado dohami marhabuk neroha di parujung ngolu ni lain amion di sialani hami totong mangidu tuhamuna keluarga ni manang yanakon ni lain amion pakai hamu sadani roha tujuluan nyarion diak kasudiha hurangan molo sadado rohamuna lumubi madi hamuna akka helanami suang songoni nang boru do akka ibotonami molo adong do sadani roha dipakai hamu tujuluan nyarion disudi akka hahurangani asal adong sadani roha pasti do ikong gabe tulingganna lumubi ma nang diboru nami disus sosohonon nami do tuho itu molu buru hotang di do manang buru kawan akka narimas do
alai molohami bapa mangidu tu iko si wadame maho di keluarga ni marga siaturi asataruli tarpasu-pasu suang songoni nang hami akka ulam unang gabi arong hata paurakon molo di parmodding ni lainibon arong do hata nama tua nama dok molo mamereng sada rupani jolma berengo sia julu manang sia sapping alai molo ipartuani lainamion dipudian na namar lapatat do yak kahela unang gabi sugut adong diak kahata na humurang songonod do pestay songonod unang adong hata bisik bigyon nami songoni disialani kopaki hamuma dus niroha tu juluan nyarion songoni nakingan nang boraspir na binuan ni akanat tulangmu say pirma poki bahubal pasalongan pirma tutu diakatot dimuna hamuna sudena ka helaniba do diakka buruniba junguk ma dihamuna akka parsaulian hemma tutu jadi dison hubuak kami sesuai tonggораza nabudari dihamu akka helanami toluma ulos yan hula-hula persiat nabuy piak konon nami on sada mottu helanami napadua hotu pahoppunami sian helanami tuna patuluhon baparsanggomo mon tu helanami namarha maranggi bema jolo nabuy tarpapia kami ulos songot tu helanami di bagasat tikion ngabetulang jadi dihamu namalonami ala neng pasaha ulus mahami tu helanamion baik kamu ma musi nahobartusi mulai tema songon panipulini hata ni ulos pasaton nami masongon hata nama tua nama dok adian mapagabi na ditabo-tabuan arimu magabi asal madus rohamu marsi pauloloan hemma tutu uba dua halima ayat marjulla mainna marjulla siap batu julla nai binaim maitu tabu-tabu disudiyakka hata poda lumobi masyanakka hula-hulamuna luhukna suang songoni nang sian huria ba buan hamu mai martongani jabu hemma tutu horoboni si hotang mainna manogo di palua botari di babara manang na tudia pe hamuna pinopar nilai kon di jabu dang mahua di baliat dang marmara hemma tutu mau lihat ya mak upasatami Tuhan nami margamunti mau lihat ma di punguan namar niroha totong dohida amadok muliade tutuhat tabar dengga basai disiala asido holong nirohana bohita di bagasan hai basun ima napa adu bakeni amang bur namion dison sesuai do hatan itong kurajat tada budari do digok komuna roro hami sian hula persiat ima margamunte nakaling dibuat natulang muna do songon naolo merludu matong dihamu panggabian merludu ma parhorasan jala dibuat do nakaling songon boras spiritordi asa pirma pokki bahul ma pacalongan pirma to dimuna saluhuna julu ma akka pangomoan hemma tutu langsongon ido rajani amang bro sesuai do tongkorajat na budari dipangido hamu ulos tolu ima ulos sitoro rabu
bolo hami marpangidoan sedemon tu boru do helanami baru ala arong dobe HP tinodohon ni lainamion naso marhasohotan sedematusi dohot tu boruna naso marhasohotan. Mana perempuan yang dua? Mari dua. Maju 2 langkah. Oke. Ngabeya ketulang. Jadi nama lo nami neng satu nulos torok rabu mahami bekamu mah musik nah bartusi. Manggokiak kana uli asa dohonok kumasong katan nama tua asa hauni gunung tua maina dakana merdagul-dagul saiti buma di lewat tua di hamu tua jala sehatok ma hamu di apul-apul dari ma jala horak. Jadi alusan nami ma tulang dok nak tulang nong di pasakata muna sepasakata muna tulang nami tubing hula-hula na poso tubing hula-hula na martinudohon dot keben songinang monte akaraja nami las roha marulupulup na tordi sehat kami dapat tamu sehat dua murosel dua muna. Akatulang dotamu aka natulang. Ipasahat tamu rutu kami. Eme na marludu. Asi marwani tu hatta tu katiki na nengro. Marludu makapanggabi at kami. Marludu manak perwarasan. Soli nang perbuepil. Duli pasahat tamu tu kami. Pilih mapoki. Bahul mapasalong. Pilih bator dilami. Aka perkelong muna. Julu-julu manang pasamutan. Tulang bertemu na tulang sonoro nakaning las roha marulupulup naktordi sialas ni roha namin akaraja namin roha namin madumpa-dumpa kamu alay song pedok ni tua-tua tak sudah pulung nak susakku belia tak sudah sebadum nami mararapok kamu hula-hula nami nak pes batu paun na sesadia roma ay manubadu jari-jari 10 pasapujlaw si majujung songoni masiro nami tuhamu na sudah hula-hula nami pek kamu maberisan muna tulang nami amang na malo nami nyala madugot tinaruhut botari paridaan na sucu perlu pernah tebo dak tili-tili, dak tolo-tolo, nak saurok, na ito, baik mana bertuju.
dihamuna hula-hula nami tulang nami soni nang nat tulang nami tuk soni pe akan nat tulang nabui pasang apok kamuna tak tulis na beden nami molo pe tuk kulit dari tua katikin nang adong no hatay na matu na madok siti masih gopa golang-golang pangarauna tuk soni pe dapat terbatu kami tuhamuna raja di hula-hula nami tuhat taman namang koki pasu-pasuna apa? Beres. Lemka lian nawabar tu si. Itasoni ma atas kami tuhamuna tulang nami saluna. Wah. No. Jadi mau lihat matutu amang boru. Oh tulang. Di bagasat tikion. Dina rohamu manob bahami dang pulu rohamuna totong do mardonga kepeng sobbamuna basa yang gia ma tutu tuzuluan narion hami be hula-hula muna totong do martangiang saya dilihat Tuhan ma gajang ni umur torok ni binopar suang songoni nang tabbanyak kapacariat di hamuna taddaru hamuna gugu mangula na malomat cari jadi tung songoni be hata mauliate di doko kami tuhamuna binopar ni amang boru namion basi dok boti mahami tuhamuna mulai tiak ketulang jadi song-songoni do dinanang manipuli ulonon dihamuna para musik nami tinahu main namual tiu binam mai tu panuhatan baik kamu masih tiu-tiu los pedumu mai tuhasahatan saya ada 2 opat kan harganya dia kurang betina oke opat 5 online nabi dihamuna hula-hula nami manurung siagian manukalit simamora boha dos rohamu bodoh-bodoh do gudang masuk dia di mana enak kening olo tulang tuhamuna do hula-hula nami baba na Martino dohon manalu hutasoy ono mamu na huga lubis odang adong lubis di siya asal punaking kinaga si majutak ayon na lubis ng sayo piyon paro kamoti bege jobang boru sa do dangamu tu so tu na maratao paro doti so sa ada waktu tu na sida biha tu lang so sa ano pi na hudokon nak kaning ho na gorahami nak ngote si majutak sinaga do lubis alang tari tulang langsung dibilang kono muasing na mahatang song ni masuk barajay masuk matulang masuk Roni matulang tarala makin balik tole ma ama bere sinaga anggo sinaga lubis na matto tole ma gorahon jamo se kembali gorahon hula-hula nami manurung siagian manukali simamora gabe jalo horas 5 majon na 5 Holo. Oke tulang. Sabil bek kamu panamon-namon nai. Aboy. Adia kaboro munai mana-mana moka hula-hula munao. Dihita manukalit. Sasadahita boru bere si manukalit. Molo peholan si manukalit hujo kami do ketemu nami. Unang mason naro abuna dihita papara itu si paholon. Mana somani na ado di nami marku. Bolan manukalit beto hujo abi soni mato dihita na marabaraki bolate. Dihita nomor 2 si Mamora. Raulur mahita mendebotun. Abang Borukta, baru jojo nasida. Bolate. Dihita udah radat jagian. Orang pemparan itu di mangarna. Guru bere kata rapitan itu
Sonima di Hamuna amang boru nami siaturi. Oh lo tulang. Di son saya dah mahata nami doh manurung. Gabi jala oras. Oh sia-sia mau nama katayan. Oh lo tulang. Di sororo hami lae hula-hula siapa paran itu di Bangarna mana saya raja siagian. Ima di nama ngadopi gokko doh jojo muna. Di sialan ang mialan itu hatta ima abang muna sian tongan di keluarga. Di sialan ni foto hami do lae seperti ada di orang bagasan nasahor dang budo pe ordo pe paju pagami do tamu. Alai basa ada tu hatta di patu tu hatta do asa dapat adong dapat peparan itu di Bangarna ulam di 2 ton. Ya angge ma marhite-hite di hari sadario di pertua ni abang munan. Saya di marsi gonggong mama tadita dua bitupe olah damang naro dang doh buru nami mah gonggong todinami don nasida. Gabi jala oras. Toni nang bere nami sidomu takas di budo hoi tadau. Jala hoboto boru tobing nari ho tu boru pajai tadi. Alani hope boru tobing tada tulangmu. Unang jolo ma arong keluarga da sonon asai tada tulangmu. Matu sarung matu sogo si siaturi sidomu au matulang narobokmu. Asa unang gabi adong tulang nama mati aula dia muna. Tokka tulang. Si tokka. Jadi nah hodok di si. Boda deui. Nah bae. Boda. Asa di boto damang do tibudo ita dahu awamang. Alusi tulang teh. Alai isi roho belgador hak. Itur belgador hak ujak ko naruh na budari. Alai hataki boda do tudamang. Alahom se anak siak kanan. Asa gabi horo na mati nama anggo akang kimon dang nama tian nami. Jadi tuk soni pe hata pura sautik sianau asa arung tujuan nyario yo pemikiran namang dah. Jadi song kami rohami hela hula-hula muna siapa paran itu di Bangarna. Ubo kami nak kiningan boros piri do eme namar itu. Songon hatani boros pirima na pokki bahul dapat calongan. Pirima atau di muna salu na anak penami lucu-lucu dalam padamotan. Matu. Sabani eme namar ludu angge namar ludu di ham pagabian. Marludu nang para horasa dia muna salu na pinopar ni nyon lain nami nak sari metwon. Langsung ini sesuai dia katonggo raja tanah bodari. Di hilalarohan amin yan. Nabuya do hamburis bayaran nami. Alai songon ini mahi tadi namar sepelear di namar dia raja. Songon dalam ditang yang nami ulos namar rabu tuamuna. Tolu masih pasahakan nami. Gabi jala oras tulang. Perjul mau papoto kami. Sada mai itu hela nami. Padua sada mai. Sono to sauti opung. Arong nakikubege manurung. Ngai do sasi manurung maparjolot to kamu. Pasatamu jodo si manurung. Mau lihat emang di ulata nilut-niluluan pas masa orang hatat tenabu dari di bahasa tonggo raja jibolo si pasahaton nalau si pakyo sederon sona hatat tonggo raja nabu dari tolu ma isa si manurung alai na tapi honau bere pak siska ibere ko di son toho dau manopoti tulang ali babaen. Nah baru bereng mau sudah bisa pulon. Madiso. Siak kata na budari. Alai si pasahaton si tolu-toluon tu isemon raja nemang boruku babua matu hami asal doga ipasahat tami. Budiman. Itu lapor matong. Kamu dua maju ke depan. Bawa pasangan masing-masing. Oh enggak adil. Enggak adil. Iya nak cekangan. Ayo, let's go. Ngabe tulang manurung. Mau lihat Buha manurung hurak kamu. Iro lah sekatan di rumah tubuh kuna budari alung ko pakataon nami ropi awin na alibu ama sama pertikyo dang arung ibadah tole mados maroha arah masadanya urupi jawa boru siagian baju apa jauh lu sisa bama benon tole ma marsia tu sado sudi asasa uloton jalo hamu mamusit na manurung jalo hamu musit na main permusit nami
lanjut tol muda pemanurung pasatamu tu siagian ate. Di pasat siagian. So kata nami nak kilima, saya dah itu hela nami. Hela. Itu anak lain nami nasari metuon. Pasat tali panggilan nami tu bayar nami burtu nak kilima tempat jalo. Anak si anak-anak, saya dah metu buruna. Saya dah tu boru muna. Boru utagalung menang si lubab batu. Jadi soalnya mak pasatan nami ama permisi badamang mak mungkin habar kisi. Tersengonot tulang adong sara antara dua marganai yang di bawah aturan nak ke atas, yang di atas aturan nak ke bawah. Nak ikut gurahun manuk kali apa si mamura ro perjulu pasak macam si mamura baru pe manuk kali. Di punguan nama habuk niroha dihita nomor 27 budo sorata molate setabi hate kang hatani si mamora don aho hataonon do anggia hatani si mamora don diho itokku ima dinaung jumolo layon perjolo madapotu hatta holono do itu gomos si sosohono nami tuho totong martamiakko tutu hattai pajono madirim tutu hattai satu hattai totong nama niroiho nama ngiring-ngiriko do nemanu guno-guho diaka ari-ari naing si pasatol itu hadepe diho pepeng maho saur matua nalaw aka pahutihut no nakabereodo aka pahupon tujulan neron so umna pangidu aku di toni banwang dison lasoni ma dihamuna berenami natini tinggal honni lain namion perjolu sahali tuhoma bere siakangan ama siska alahoma nuain anak siakangan di layon Zala iko perbahul-bahul na bolu doho. Zala parrohan na labas. Nalaho pature-turehon sude akatino dohomon. Ayalana molo diro na tua-tua ninna molo walu gelengi ba geleng lesyak kangat do na mati apa-apa. Jadi sialani ho nama gatini layon malo maho pature-ture akatino dohommu dohot akai botom blasoni ma dohot akatubuni akanggim dohot ipotom ditabai tuang madiho gajang niumur ditabai tuang madiho bisuk do apistaran nasihat tuhatta itu mengula di bagasar roham nalau pature-turehon akatino dohomon jumolo pasahat hadirommu tutu hatta asanggiat tu hatta totong nama ngajar jariho tuaka ari-ari nangro songon imajo songon hata sian haim marga si mamora hula-hula muna mauleate sesuai dohot di Maria Raja Hitana Budari molo pangidu amuna tolu mak ulus
Olo tulang. Sian hami hula-hula muna. Ala ido pangirwa muna. Jadi molosong hami mamiak koni ba sada manan tuhela nami isot tuhela nami do buru nami. Alai hula latus marwata tulang. Ala. Adong dotong na mewakili ni. Aya. Lara sarupa deh. Halo. Ayo maju. Kamu tujuh lo. Sada mai tu anak ni layon nong jumolo manu tu anak. Sada ma tu boruna. Soni ma son hatan ni ulos nama rabu nah buat kami melate. Bagat timse. Si galung maju muse. Ngabe tulang. Ya, aseri hamu amben ulos. Aduh, seri itu. Songonon, pete so pasatami, ulos nama rabu tuhamuna, songon hataninda dua-dua madokon, alai simak kamu dah, huhut parohok kamu na. Nidurung si tuma laos dapot pora-pora molo mamasu-masu hula-hula mangido siang Tuhan na fokus sian iba boido gabe mamora amin paduahon niupat padang togu mangiut si merbulu-bulu saileleng mana sida mangolu rodina sarsar uban diulu satu nama ngiring-ngiring pahopu matutu patolu haliyamma obuk do bulan ni dadan ni boru samara pasu-pasu nama dongat tangiang sian hula-hula mapahen mersudut-sudut suara marah soni ma atani dua-dua si pasatan nama jadi soni ma yamu na musik nami neng upaya kama ulos nama rabu bekama musik nah partusi Soni mang baru sian ham si mamora mulate gabi jala horas jala gabi di hamuna tulang name nak kaneng si manurung siagian soni nang si mamora saat matu hamuna manuk kalit mulate matutur raja ni amang baru ay buhahi ta manuk kali do buru naming isot asa tado hatata tutu lumobi ma turajanya mang buruta songon nani do nya mata si mamora naking do kono makatayo manuk kali do moltuk peber kamu nakiningan narong siap buru na makatay si parjului anggo na makatayo saudari manuk kali do amang amguru jadi maulati badi hamu rajanya mang baru lubo di bagas tikion dinaroha mi hula-hulamu las rohanami mamerek kamu songon na kompak domu walaupun mga dopi na songonok kita nungain tamaha mangidaw batok tu diawat tadi batas angga di leon hati urut di silas neroha lumobi medi hamuna sekeluarga marga siap turi di son raja ni amang baru nami song kata ni tu turi nama dokor raja ni amang baru asa bali tapagabi tu mudal hosito doan arimu matutu gabe sudi pinaper ni amang baru nami di bagas tikon ala huwere kami dah butongon marsi pauloloan songoni matutu di bagas pertikianon dinaroha mi maboboras pir marodopo kamuna araja ni amang baru nami dibuat nak tulang munaon boras pir hata dina tua-tua nama dokon ya karaja ni amang baru pir main napaki bahul-bahul mapasalongan
Pir matutu dini raja ni amang baru nami marga siaturi di baga satikyon jamok mau di dalani pangomo. Matutu. Pasaton nami amang musay pasu tuhamuna lubo di baga satikyon lubowi di napato luhot tuhamuna akka amang raja ni amang baru nami. Asa cuma ni 10 pitu matok 7 mani 10 lalu. Pasu ni hami akka tulang utongon di baga satikyon. Pos roha nami mangido to mata debata apo mudi maratongani jauh. So ni majolo si boron nami lubobi dong pinasahat nami akka boras pir na ko tahu kami doh emen na marludui hasang ya marludu matong dihamuna kapasamo marludu dihamu akka si adongon las roha nami molo tungadong dihamuna sangapa mi akka hula-hula mu di bagai seperti kianon atong di sope nalawadong si pasaton nami maradopok kamu raja nemang boru nami nyanu bigi dotong na budari dang buta ben nami hape sangar di buak kala kono opat do 5 padang tolu do anno mau rakam yakana tutu abani kuide de tolu masih pasaton nami ale raja nemang boru adong do apala di son amang naboru nami manangi boto nami adong maju gabe majalah horas molo adong do hape molo na dua nai hamu mama metak kosong ni masih dohonon nami raja nemang boru pakat-tikat mete maju jo tu asato dah buta rok kapura hamu masuk so berdaka komisi jadi abang pargot sinami nang pasaton nami ma sitoro rapon ba baju na hobartusi jalagawi songoni mamang baru perdalan ni ulas nawi pasatami hami hula-hula muna maragwanu kalit maulate mang baru maulate ma dihamuna hula-hula nami manurung siagian si mamora doh manuk kalit las roha marul punak tordi hubereng musik ketulak cocon pas giliran makin cerah saya lihat. Gawe yang baru gawe. Gak usah khawatir. Dihamuna tulang nami, doh na tulang nami. Sa natutuak katami yang mulai. Ime na di pasar tamu na tuhami. Eme na marludu. Asim baru itu atatikkan ro. Dihamil ka perkelang munon marludu mapanggawian, marludu manak perhorasan. Gawe yang baru. Soni nang perbuai pir. Adong luar nama tu nama dok pir mapoki bahul persalam. Bir batot dilawi perkelang munon jauh mari ami akka pangomuan matutu akka tulang ketemu na tulang husima do nakik ketemu nai anggia matutu manorusi arong nakik kubege satulak si mamora bisa saja napogosi gabe mamora hugaris bawahi doi anno jalok kudu ne gabe nai namorai kami berfokus asal lupa memana tutuhani saya yakin ale melodi tegoni percaya ma esma moron namora don dalali mergana esma mora jenoro disi ikut perlu mekel naking pasatamu nakapuda pos dorako katulang adong lo aten nama tu nama dok tutu menadu tion na lote hata kapasu-pasu munai jala urang muba jala urang mose matutu akatulang dotamu na tulang roro hami manoba-noba kamu jari-jari 10 pasapul si majujung dangalani huli nami manatus nami pelia si may mulutus ale mulu huli do kalat tulang dari itu akatikinan ro so padok ni na tua dak sudah purung nak susako pelia dak sudah sebelum nabe kerajaan nak pesipatu tahun na susaria roma ay manoba-noba kamu pek kamu mau ramu nak tulang Bentar mencalam itu teh
Gawe amang boru, gawe. Amang na malo namin. La Roma kami ang manupahula-hula namin. Ba man ako bartusi. Songoni madihamu hula-hula nami. Tulang nami. Tuk songoni pinabutar baik kami kerja nami. Arong rohatan yang matu nama dok. Sititi masih gopa kolang-kolang pangarahuna. Tuk songoni pinabutar puto kami kerja nami. Tuat teman-teman goki pasu-pasuna. Hemma tutu. Maulate mati homu tutu lumobi di bagasatik kau di hamur raja nyamang baru nami. Hanggo hubigi hamin nakning roro atamu madok dak sudah purung malu sosako bebalia dak sudah si benemu molo petung holom marsopa jari-jari 10 sere si bajudu ngatung las rohanami alaya kerajaan amang baru hubere kami dori tamuna tongon di bagasa tikyon adok kata di nama tua nama dok na dihutur na dak badai buak kaibing-ibing rohami marsopa tu hami manang na piga-piga marga pe hami lumo biak kahula-hulamu mardoa kebing amang baru daktar balas sami mo secara materi do alai pos rohamu martamiang dohami tu amat tadi batari bukan tu sitikion lumobi tu hamu naraja ni amang baru nami tungyas rohamu nama dapat tok kami di bagas sitikion nangko tindak ada memutu di hami ngahuru kok kami nak kini alani hatamu nada sakabai nak kini kan tunglasia rohanami alai tung soni penungain si pasat no pasata itu hamu dia rupa muna las di rohamuna doh hatan itu teh melohon nami kayak amborote atong mesita batu amatok perlinggo manisi borok abata si debataro si tua di bagas tikion luhu mahai tadi paroro soni makaraja ni mang baru batu si tio ni mang baru abang para kot sinami sinawin namu tio pina itu panuhatan baik masih tio las padu butuh hasahatan ada dua talu horas di hamuna
hula-hula nami. Lubis Manalu Hutasoy Roma Makatulang. Lubis Manalu Hutasoy. Tiyo stokin na. Lubis Parjolo Manalu Hutasoy. Wala ko dong atubog. Di danamar dong atubo Roma ubo robong atas sude. Di damar ka Manalu boru bere robong ni Manalu sude. Roma itu so. Songonima dihita hutasoit borsak pimpinan na adong di desa Nawalon sekilometer 11 kilometer 10 do kilometer sia ala nungaro gora-gorani awang boruta asara udur mahiteson boru bere dohot iba bere songonima panggora dihita borsak pimpinan. Olo ne marhataya ka persauto bek kamu panomon-nomon nai permusi nami bek kamu panomon-nomon hula-hulai roha mo kaburunay menyambut talakon. Lubis. Uti makka tayo may tawid na boru. Gawe tulang. Mau lihat matutuhan na boru ilihat dia kesehatan alana parujung ni na boru turut dalam berduka cita. Jadi na boruku. Jadi na boru. Bukan mata. So ngosiluan namin na boru. Mina merludu. Saya merludu maka ngulu muna do pasar yang muna do dia nguluan. So ni mahatak na boru. Gabe tulang. Ido lanjut nama oh jadi songoni ma diulus di Tonggolaja na boru jadi mana majalo na huboto sada boru nami ma asing nai hamu mengatur hon masuk kamu masih ada masuk gede Pak Citori oh cima oh nama-nama ranggi masuk kamu salah halo boru nami boru nama tunggulun lubang gaul lubang batu Jeunga saya panggil hami. Tahu lebih kamu mah amang pergosi godang na pas natusi.
Jadilah songonima lanjut temamu saya itu napa dua hor. Jadi melihat manung sahara dison marga simenedu. Maloon permodingon ni anak ni Amang Boru Namion jelas mati jolom masudi. Oh pengalaman dun adong ko diripu bah songono talpok roa itu hatta mati di mana baru bahasa mulak. Jadi tapi tong nusun. Jadi tarapul marhamu itu nauruk di sini. Jadi songonima dohonon nami siamarga simenelu naudari di tungguru aja tinakasad do ay dia do rodo do ngatuwini ale alusmu nga mula de masa yang ma raja ni hula-hulain namu ala na songonon labi ko kuro hatakko da pangan labi na songonon mulu hula-hula ni bapakku siaturi do. Jadi idaman na songon naganggang do pamangat kumadok si dohono. Jadi ima molo sianaw hata marga sebenarnya. Alay tay mana haujungan na. Matul ba inna gadu-gadu perduluk ditapi gadu-gadu perturuan. Masuna dang disoppe do ngatubuki hami ma adong do hula-hula manggati dison. Ide tujuakku. Jadi sama mo to hita au dakku boto hiani na sonok kape pertording. Jadi ang wakku boto pari bakkuron alana boru hiti do dia ingana boru nabela. Jadi ima hata sian marga semen ope pido-pido madungdung na tu pido-pido na jagar. Sai macam kamu nalungun saya Roma tu doson na jagar. Matutu. Jadi tung songonipe parbuepir mana eme na olo merludu di pasata kana tulang nguna tuhamuna nakken angge matu hatang masuk gai pas-pasu na gudang may dihamu nang petong patiksa asa tung sunang rohamuna matabadab may pas-pasu mariti songoniwa nang parbuepir asa pirmen na poki-poki bahul mapasalam firma tok di muna na majalay say jung-jung apa ngomong diamu titik kinero tininggal honni lain nama matutu ima sido honon nami tua muna. Jadi songonima nang dipakat dia tunggurea jauh dan nai manusia taring otu ulus namar rabui tu duduk sinang si pasahauton nami tuhamu paparan ni nyon lain nama nakiding hulabi hatakku mul hudokon mungkin dang dison hamu mangaturhon aturat nyan tutubuni bapa na martino do hudu saya di sipasaton nami idu sa sitong na mulu eden baru na dua nai hamu mangaturhon alay nang pesongoni atto nabi guina bodo ulu balang tu kamu pesahato patuduhon asa hupasatan itu buti masinon nami tu hamuna parbon nai marga saturi gawe tulang. Jadi masuk. Terus tu baru nak. Ya. Ngara dewi hami tulang. Soni permusim nami. Ala ngara dewi perburun nami neng majalo. Ulus hitoro rabu isak kami. Baik damang ma godang na batusa.
tahu duti mamuse. Jadi songonido dihami bersak pimpinan nadong di hutaon terlumo bima cumolo do tongau mangalak hata songon nanido ni para sidolinak kaninga marga manalu tu hamuna marga siaturi. Barangkali hamu tutu marhula-hula tu tasawit alai dong atu buki dui molo abala au di bagas tikion jelas gelengmu na doang asa hudok songoni natuari sadedo pe tabataru damang nahu awlongi hami hula-hula ni apala si sabut ni baba nahinan hamu jadi nang terbainau sebenarnya majuhun amang boru tu hamu di bagas sadarion alai ala adati nama dok nunga rohamu tutu bagas di angkikon mau tidak mau olo aku do secara adat di bagas sadarion alai tuaru marsogot sitok kami dak katulang dah songoni ma dihamuna amang baru rohami dongat tuni hula-hulami nadong di hutaon mabuan emena merludu matung tutu dihamuna panggabia parhorasan pinitani amata debata tujulan narion dohot parbuepir asapir main na tutu pokki bahul-bahul ma pasalongan tujolanon pirma tutu todi muna saluhutna loju-loju ma tutu dalan di akka pangomongan ma tutu uduk tusi di namar tonggo raja hitana budari adong do pangido muna marado pok kami hula-hula muna hutasoit di pangido kamu tolu ma silua nami lama dapotok kamu di parade hami do tolu di bagasat tikyon amang boru alai adong do hatani nama tua nama dog nia peho sige bait yang disobo dang salah rahami manise ala hurang do huboto rodo di bagasat tikyon na pala boru nami manang boto nami na boru nami ro tulang ro atau molo rodo nasida ma parjolo di jolo na dua nai hamuma amang boru ubotosa di dia HP karena anak ini nama jengulun masuk kamu pabiak kamu amang boru pagati di pagati ngai dihamu ya tu boru nama masih tu boru ini nama jengulun ngai dia silu babatu iya jalur ngarade betul. Songoni ma panggol parkos sinami nang epehno nami ma ulus torok rabo baik damang ma godang naho partusi Jadi songonima mau datema di tuata songonima nang di tasalu na nunga sah be sesuai doa pakatiota di pada dates tuhamuna rajani parburan nami ope tung songoni pe nda buita pasatami tuhamu par tuhamu amang baru nami yes ma tuhamuna tuham ma nama masu-masu jadi tabana si dohonokku tuhamu omma akka natulang munai dari sodah asa berek kamu unak kola na berek kamu nama katayo omma sudi enggak pada jadi songonima dohonokku madambai hataku terima otik na nama si dohonokku ate amang buru lo tulang
songon hatani nama dua mahulan ada honokku jinopuk mena parbuebir sian atas di pinggap pasu pinutan ulauta di bagasa sadarion Tuhan ta Yesus matong nama masu-masu songon ima bang boru adong dapat sido honomu tuhami jadi songon ima tulang hami neng Roma madapat kamu marsobang 10 jari-jari pasal pusara si majuzung ale tung soni pe dan pada ponami tu apa tulang nami tulas maruhan ibadamu las maruhan to di muna mala tulang itu tuan permusik nami bekemma kamu nak pergi Hamu namang boru nama halakai halakatu siahan habis ya kuda do habis kita soy Soni ma panggol parko sinami tinahuin na waltio binay tu banuhatan badamang magodang si tio las badomu matu hasahata madok meja tulu hali horas jarha 2 tolu